I pozdrav svima ljudi, kao što vidite, ja sam Batman i danas ću da spasim Gotham City od zlih ljudi. Bitch! Ok ljudi, sada moramo da nađemo neprijatelje naravno. Ovo su svi civili, a nemojte da vas gazite, molim vas. Ko Boga vas molim. Ok, izgleda da vidim. O da, gdje ćeš na mene majmune, dođi vamo, a mi gleda. O, gdje ćeš na mene, ovo je opasan, umire se bije. Dobro se bio motori, ali ne možeš protiv mene. Debilu jedan, džom. Moramo da ga nakultiramo, moramo. Eto ti ga nas. Da rješimo taj posao. Ok, dosta nas je i on izdominirao. Ima li ovdje help? Stani. Ok, imamo, ok. Uzimaj help, uzimaj. Alo, matori! Eto ti. I moramo ovoga da pribudimo. Eto žom. Sad ćete. Eto. Kao što vidite, ljudi vam nema pojma da se bije. Vidimo, brate, znao lako da bježi. Sigurno, brate, je šao u balet. Eto ti ga nabišao. Kad svako toliko kući, ne može. Šta je ovo? Ključ, šta je ovo? Ovo nisam vidio. Wow. Amazing. Idemo tamo. Dosta je, ovdje ću da stanem, Matori, koji si sa ti, a? Ok, ovo je baš dobro dobro. Dobro, gdje su neprijatelji? Ne vidim nikog. Ne vidim ovdje nikog. Sigurno će doći. Sad kad ih sad ovako dohvatim, mrtvi su. A da pomjerite se civili, javo. Vidite, da pokušavam da vas spasim. Jel' ono? Aha, ohoho. Dođi, matori! Dođi vam. Sad će hoćeš tako. Eto ti ga. Brate, moramo zmati help. Jako nismo potrošili ni malo. Čekaj. Moramo nekoga da ovako uhvatimo. Nema ništa. Fuck. Šta? Ko to baca bombu? Ti to sumnjiv si mi, majke. Sumnjiv si ti men. Ovo je pak civil.
Ovo je civilno. Ne mogu njega dopreći. I onako gleda da smo očistili grad od majmuna. On će ovaj da... dođi. Dođi vamo bre, dođi! Ko to? Brate, pa dođi. Čoveče. Foj. Op. A ga zezam, raskid. A ga zezam. Dođem. Moram da nađem helpere. Ajde jurimo, brate. Tako, nek me juri. Nek me juri. Užmi to. Gdje si sad? Čut, jaj. Gdje ćeš ti na mene? Brate, stvarno je rušen. Brate, nisam znao da ima first person. Da mogu to da uradim. Idemo tamo. What the fuck? Idemo, ljudi, još jedan fight. What the fuck? Okej, ovo je... Pojma. Ovi su opasni. Opa, 2 na 1. Alo, momci, smirite se. Smir se, motori. Zor. Ti dođi, vam. Ti čika velja, da bone. Gdje ćeš ti na mene? Trebaju mi auti. Nemam pojma da su mi auti. Opa! Da mi zazam. Sviđa. Fuck! Stićeš me auto prna kvočka. Trebaju mi auti. Molim te, pomjeri mi se. 3 na 1. Neću. Hello. Fuck. Este to je to što se tiče ovog klipa, budemo se s slicom puta.